Энди ата күндө кеп аткан жокпуз, айып этпеңиз, бир толук билип алайын деп. Сизди кайта-кайта мазалай алмайбыз. Жан-жагынан толук материал болсо дегенбиз го. Дүрүс кой, адамдар бир сакталып, адамдар бир жол, туура жолда түшүп алып, не кылса, Кудай каласа, телевизорго чыгайык, болсо да бир өзүбүз көрсөтөйүк деген максатыбыз жок аны Кудай каласа. Сен өзүң билмейсиң. Миллион-миллион адамдарды сен осы жынын сактап калган боласың. Ошого сен мен көмөк берген боламыз. Мен айттым, сен жеткиздиң, аны көрсөттүң. Ата, сизди жалпы бир эл, бир калың Бухара, бир жын чыгарушу ата деп таанып жатат. Осы осылай өз айткан канчалыкты дурус? Өзү бир осы бир кобулустун бир шаригый, диний бир гылымый аты барбы? Осуну калай түшүндүрөбүз? Жын чыгарушу деген нерсени айтуудан алдын бир шаригатты, бир несиге Аллахтын Куранына бир токтоп өтсөк дейм. Аллах Таала Куранда айтады: Her bir жақсылықны жазасы жақсылықтыр дейді. Кейін тағы да артында айтады: "Бұл жақсылықтарды сіздер өтірік деп айта аласыздар ма?" деп Аллаһ Тағала тәкіттейді. Біз бұл өмірде өмір сүруіміздің мақсат тек қана жақсылық қылу, жамандықтардан қайтару. Бұл Allah'ını bağana ayetiyle saykaz bir udum. Ömürdeki bir ne? Maksat. Maksat bol. Sonuç için bu ömürge kilgen adam tek güne bir jaksılıkta maksat kılıp, şamandıklardan kaytarıp ömür soru gerek. Sonunda bakıttı boladı. Biz de sol udumga bir jandasıp, osu gılımda üyrenip, Бул бир гылым бул. Бул өзүн өзү келип калдыган, аны палчыларга конадыган бир зат эмес бул. Аны окуп үйрөнүү. Бул Аллахтын Куранын мүкөммөл бир үйрөнүп чыгуу. Ал дегени биз гылым болуп кеткенибиз жок, энди багана Куранды баардык тапшырыкларын билип алганыбыз жок. Бирок деген менен колдон келгенше үйрөнүп, осуга бир амал кылайык деген максат менен бир кездерде арабтар келип, ошол жерде бир мектеп ашкан. Ошо мектепте балдары галым балдар болгон. Ошолор менен бир сол кезде мен налоговый комитетте жумуш иштеп жүргөн кездерим болгон. Багана айткандай бир жаксылыкты жакшы көрөрдүм мен сол кезде. Сол балдарга бир жаксылык кылып бир лагерлерден орун алып берип, алардын багана балдар менен жумуштарын жалгастырып, гылым жеткизүүгө көмөктөшүп не алгандан кийин Олардан да маған бір өткен, үйренген бір зат осы жын шығару ғылымы болды. Ата, шайдан ішіп отырыңыз. Ата, ол қай жылдар, қателеспесеңіз? Оған енді бір 15 жылдар болып қалды енді оған. 15 жыл. Демек, осы мен айналысып жүргеніңізге бір 15 жылдай болды ғой? 15 жыл. Одан алдында мен осы әке-шешелерімден үйреніп, бағана Құран үйреніп, хадис үйреніп, не қылып жүрген кездерім болған, бірақ олардікі енді қосымша бір не дейді? Ғылым үстіге ғылымды көбейтіру деген сияқты осылардан көбірек үйрендім де енді сол нәрсені. Ата, жалпы әңгімеміз бір елге түсінікті болу үшін бір әңгімені мынадан бір бастап сұрап алсам деп отырмын да, жалпы жын деген не, жалпы оны бір шығару дегеніміз не өзі? Бағанадай біз бұл жын дегенде Былайша жын деп айтып кете берсек, адамдар түшүнбөгү мүмкүн. Жын дегени Аллах Тагала Куранда келтиреди. Айтпесе башка адамдар ойлоо мүмкүн. Бул жын деген бар нерсе ма, жок нерсе ме? Муну молдо өзүнөн чыгарып айтып жатыр го деген максат болуп калуу мүмкүн. Аллах Тагала Куранда айтты. Аят келеди. Жындар менен адамдарды мен кулчулукка жараттым деди. Ол дегени Жын әлемі бар екендігіден бір не құжет. Дәлел ол. Адамдарды мен адамдарды енді біз әр жерде көріп жүрміз, өмірде көріп жүрміз, білеміз адамдар барлығын. Ол бір сыр
Mahfi nersi emes ol. Jin alemine barlıq adam körebilmeydi onu. Onu indi dalilini keltiru üçün bagana Allah bizdi qalay jaratqan bolsa Allah taqala jin alemine de jaratqandığı turalı bizge Kur'an'da kabar bir koydu. Sol jindir adamlar siyaqtı ömür süredi. Adamlar siyaqtı degende indi adam siyaqtı emes. Bul kulşılık kıladıkan degen maganada kelip atır da. Menin adamların içinde de kulşılık kılatındar. Namaz okup, jaksılık kılıp, sadaka verip, jaksı jolda jüretindir. Allah ve Resulünün jolunda jüretin adamlar var. Şaytan jolunda jüretin adamlar var. Solay koy. Arak işip, şamandık kılıp, uğurluk kılıp, zina kılıp, kazinolarda, jaman yerlerde, jaman cümüşte istip, adamlara tek güne ziyan yetkizip jürüşü, adamlarını biz bulay karakanda şaytan deyip jüretimiz. Bulay karaganda, şınlıkta aytkanda ol şaytan özü bulay karaganda. Şaytanın kömükçileri ol. Sol siyaqtı jindir aleminde de Müslüman jindir var. Bagana kulşulukka jaratkı dep atır koy. Kafir jindir var. Kafir jindir osı adamdarga bir burawına ketkine jamanlık üçin jaratılgan. Sonun jön azır adamdarın içinde azır körüp jatırmız. Ke burawı viyanasını kesip jiberedi. Ke burawı özüne o tawdan çekirip Çekirip etti, ölüpti de istip kalamız. Kebiro özünü, balasını bu öldürüp koydu degen sözlerini istip kalamız. Dürüst adam özünü sausağını kesmeydi de bulay karaganda. İlgezedi mi? Kesmeydi arine. Sonu istetedin bagana jin, jaman jindir, şaytan jindir. Osular kala istetedi degen saval kelip çıkatıp otar. Bol nerse Peygamber aleyhisselam dedi, ol sendirine kan tamarlarında jüret degen. Bol şimdi de adamın içine girip alıp kan tamırlarının da içinde onu yendi baskara bastaydı adamdı. Eğer o şimdi de köp kirip özünü bagana nesini ötkiz aladığın derecede içine girip kaladın bolsa bol adamdı jindi dep ataydı. Mana jindi hanalarımız açılgan adamlar jindi hanası jatır koy. Sol şeyde jindi bolup kaladı. Endi upravlenie degen söz osı jindar koluna ötüp kaldı degen söz. Endi bunu Kalay şıkarımız degen bağına senin savalın. Onun şıkarının rolü tek gine Allah'ın izdinde. Ol degeni Allah'ın Kur'an'ı da Allah'ın ayetleri bilen okup, osunu kömeginde, Allah'ın kömeginde şıkaradı. Biz tek gine sebepsimiz. Sonu şıkarı yollarını öğrenip, Kur'an'dan okup, kalay sonu, kay ayetlerde, kalay ne kılsak, bunlar şıkadı degen, nelerini, ğılımını öğrenip, osularını okup, Osu jındarını şıxaruğa kömükteysemiz adamlardı. Ata jaña aytıp qaldıñız go bir qan tamırlarda jügüredi dep. Bol kez kelgen adamda solay ma? Älde tek siz aytıp otırgandai bir jaman joldagı kişiler ma? Osunu qalay ajıratamız? Osunu bir tüyindep jürsek. Osunu ajıratı osu men azır bulay qaraydım bolsaq adamlar bagana basında sözünü basında aytıp kettik. Adamlar Amr-ı maruf, jaksı jolda jürgen adamlar var. Allah'ın jolunda jürgen adamlar. Allah'a karşı şaytanın jolunda jürgen adamlar var. Ne bileyim, bir adam kazinoga kirdi. Bu Allah kaytargan bir kaytarık. Jaman jumus. Tiyim salgan. Tiyim salıngan bir amal ol. Bu tiyim salıngan amalga adam kolu vurdu mu? Şimdi bu şaytan bilen, jin bilen jumus deyip atır da ol. Şimdi bu Şeytanın jumus. Oğan kol urunu özü zindi, şeytandı, ozuğa undavı. Soğan bardı mı, endi boldı adamdı içine jinkire bastaydı. Sonuçta barlıq adamlarda ozunda jaman jindir boladı degen mağana kelip çıkmaydı. Bırak, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytkeni siyaqtı, her bir adamda özünün jini var. Her bir adamda takdir kılıngan, tuğulgandan bastap Ömür sıra degen jin bar. Ol bizdin nafsımız siyaqtı da. Nafsımın senin bir yerde bir tıla görüp qoysan, bir ar bir qaraysın da, eşim joq eken ala salayın deysin. Alasın. Soğan qarısı onun periştesi bar. Endi bağana perişte jaqsılıqqa joldap turadı adamdı. Her bir adamda perişte de bar. Allah Taala taqdir qıldı sonu. Onu saqtap jüredi. Aytpasa barlıq adam jaman bolup keterdi. Sonu muazzanette neyde saqtap turatın osı perişte Bağana nerselerden kaytarıp duradı. Jın bağana nerselerden ondap duradı. Sonu kılsan işi dep. Odan başka endi bağana
Başka yerden kiredigen bağana kazinoda, zina kıladığan yerde, urlu kıladığan yerde, restoranda, arak içip alğan kezde, adamlar jaman yolga jürüp ketken kezde, urlu kezde kiretin işindar bar. Ondan başka dağı da, özümüzde kadde kajetkinlere kirip atkanda, Müslümançılıkta onun bir amalı bar. Sol ayak bilen kiriş, onu kirudan aldan Allahümme inna utu bike minel hubse vel haba istibi Allah tağala men olsa erkek ayel jinlerinin jamandığından saktay gör deyip sol ayak bilen kiriş. Bunu Peygamber aleyhisselam ordu. Böyle ömür. Bunu ayet olmak için söyleyeyim ben de sözme. Sonra ayet besin tur kirip geçse bolmaydı mı? Bolmaydı. Solun işinde jın şeytan kutubu oturdu. Las yer. Çıkıp atkanda bu fıra ne gedip çıkıp on ayak bilen. Bu Müslümançılıkta amaldarı. Özünde sakta korganların sol. Bunu Peygamber aleyhisselam barlığını ne de üretti. Sonunda müşrikler sonra diyor. Sen de Peygamberin ayıl bilen jadunu da bir üretken çıkardı. Sonunda onlar ayıttı. Erine üretti. Onu Hosulustan aldan aytıkan duaları, onu tertipleri, kalay bulunu berini üretti. Hazret kanaga kiluğunu üretken Peygamber aleyhisselam ömürdeki başka ne derslerini üretmedi mi? Kur'an degeni, sünnet degeni ol, ömürdeki barlık derslerini doğru yolu degeni. O zaman kim amal kıladın bolsa, o doğru yolda, o jumaktır yolunda. Allah'ın sıylığını aladığın yolda ol. Kim odan, bana bana melaçı koy, bana bulmaydı koy, bunu alamam, bunu almayayım dese, yoldan çıkıp gitken bir şeytan okuladı. Sonra o zaman biz, dinde Allah'tan gelen Kur'an'da, Peygamber aleyhisselam'dan gelen sünneti toluk öğrenip, osıgan, sekaz, osıga karay amal kılıp ömür süremiz. Ata jalpı osu bir isti, jana aytıp otursuz koy, bir biraz yıl oldu dep. Bir algaş, bir jasağan sätteriniz, kündör esiñizde mi? Ha, algaş jasağan kündörimiz esimizde. Bir korkkan joksuz ba, kanday sezimdörü boldu? Jo, alhamdulillah, ol korku bir Allah'tan bolsa gana bol jumuska kol uru kerek. Agar ol Allah'tan baska şaytandan korku, mahluktardan korku degen nerse bolsa, onda bol jumuska kol uru kereği jok. Onda jindi bol kalasın. Aytu mümkün, oy boy mana molda özünü madaktap jatır koy, korkmaz eken estin kedin degen söz bolu mümkün. Korku degen mağanan eki kalda sunulu kerekti. Şoşunu degen nerse var. Na bir mer sağan bir jılan jaqındasıp келип отыр. Мен қорқпаймын деп отыра бермейсің ғой оған. А? Кішкене қашады, кішкене қарсылық көрсетеді, өлтіруге әрекет жасайсың. Ол шошыну. Ол деген болды, жүректен қорқты, осыған тастан болды, болды осын жаныға жатып, осы не істесе істесін деген сөз келмейді. Алладан қорқу енді болды, тастан болу деген сөз. Алладан келе деген тағдырға еш кім қарсылық қала алмайды. Өлім келсе өлімді ұстап қала аласың ба сен? Жоқ. Мен ұстап қала аламын ба? Жоқ. Үлкен үлкен президенттер ұстап қала алады ма өлімді? Жоқ. Ешкім оны ұстап қала алмайды. Ол тақдыр қылынған нәрсе. Аллаһтың келген жақсылық. Оны жақсылық кезде де ешкім оған қарсылық қыла алмайды. Алла сол жақсылықты жеткізеді сол адамға. Жамандық кезде де ешкім тосып қала алмайды. Мына жер қимылдастар болып жатыр. Техниканың ең рывазданған кездері. Бірақ соны ұстап қала алады ма? Жоқ, ұстай алмайды. Ел жел тұрып қанша жерлерін сыпырып кетіп жатыр. Бұра ұстап қалады ма? Жоқ, ұстай алмайды оған. Жер жарылып, қанша адам жер жүзіп кетіп жатыр. Ұстап қала аласың ма? Жоқ. Ол Аллаһтан келген. Су басып кетіп жатыр. От жанып кетіп жатыр қанша жерлерде. Аллаһтан келіп жатқан баланы тек қана дұға білен қайтарамыз. Өзінің иесіге сұрау білен қайтарамыз. Дұға қылып Аллаһтан сұралса, тұры жолдағы адамдар болса, Аллаһға құлшылық қылып жүрген адамдар болса, сол дұға қылып Аллаһтан өзінің иесінен сұрасақ, иесі қайтарады оны. Сондай қылып құтылып қалуы мүмкін. Басқа ата жалпы бір осы бір жолда жұмыс істеймін деп шешімге келуіңізге не түрткі болды? Бізді бауырларымыздан бір туысқандарымыздан бір қатты ауырып қалды. Мен сонда Самай деген бір жақсы арабтық ғалымы бар еді, сол сабақ берерді ол. Қазір доктор болып Иорданияда не қылып несіне докторскісіне не қылып жақтап қазір сол жақта да өмір сүріп жатыр ол кісі қазір ол кетіп қалған енді ол. Өз кісі келген.
Son bilen bagana айтканда жакын жолдас болуп, дос болуп жүрдүк дагы. Аны мен тен айттым болсун деп бир тусканыбыз катты ауыр болуп калды. Врачтарга караттык, врачтар көмөк болмай атыр врачтардан. Алар бизде ауруумуз эмес деп атыр. Сен бир карап бересиң ба соган? Ал арыны карайык аны. Аллахтын Куранын шифа бар нерсени не кылатын алдын атажы врачебный ауру болса да, физик ауру болса да, алдын Куран менен окуп алган макул. Одан кийин көрсөтө бер либо жерге апарып. Деп айтты да ол чыкты сонун. Карасак ол кисиге жын кирип кеткен экен. Жынданып калган экен да. Окуду, бираз жалады, бираз не кылды, бираз эсинен тайды. Кийин сүйлөй бастады. Сүйлөгөндө ичинен башка адам сүйлөп атыр. Багана кисинин тилинен сүйлөп атыр го, бирок ул эмес. Сөздөрү, аваздары башка не менен не кылып атыр да. Сон менен озуну кызыкып алдым мен де энди. Мен энди намаз окуп жүрөм мен сол кезде. Жаз кезимден баштап мени аке чечем Куранга үйрөткөн. Мен Куранды алгач үйрөнгөнүмдө мынандай арыптан эмес, наслуга үйрөнгөнмүн. Жаз эдим да энди ал кезде мен алы арып танымайдыган мектепке бармаган кезим. Шешем, акем айтып туруп кул халлатты жаттатар. Башка кичине-кичине сүрөлөрүн наслуг жаттан айтып берерди. Мен аны жаттап алардым. Сол кезден билемин энди аны. Сол сыякты содан кийин аны тастаганым жок. Мен мына өмүрдө арак ичип, жаман жолдо жүрүп, анандай кылып жүргөн адам эмесмин. Даже армияга барган кезимде балдар Грузияда, өзүң билесиң, Грузияда бар эң винолордун көп жери. Сол жерде балдар вино ишерди, башка ишерди. Мен отуруп ана жез устада калып кетип ичместим. Сол жерде да мен осы нерсеге кызыкканым жок. Ишуга, башкага студент болуп канча наркоз народный хозяйственный институтта, халык хожалыгы институтта Ташкентте окудук. Алматыда ревизорский школдарда окудук. Соларда да мен осы ишимдикке кызыкпадым. Ишкеним жок да. Ол деген адам өзүнүн руханий низин таза сактау. Алла сактады, мен өзүм мадактамаймын. Алла сактап жүрдү сол нерселерден. Содан кийин бир руханий ним таза болду, алхамдулилла. Содан кийин өз кисиден үйрөнүп, содан баштап кеттим. Үйрөнүмдү басы өзү араб туускан баурумузду бир көмөгү, кийин өзүнүн кылган амалыдан көрүп, өзүм адамдарга бул жолу менен да жакшылык кылса болар экен ой деген үмүт болду дагы сонун менен башталып кетти бул нерсе. Жакшы. Ата, осы бир жын чыгаруу деген бир процессти бир айтып көрөйкүчү. Сиздин алдыңызга бир киши келди. Сиз аны кайдан билесиз? Бул кишиде жын бар ма, жок па? Алде бир башка себеби бар ма? Ал калай белгилүү болот? Аны белгиси солай. Аны неде болгон мен билем. Сенде көп билүүң мүмкүн. Сондай карадын көчөдө бир адам өзү менен өзү сүйлөп кетип атыр. Сүйлөшүп кылып аткан нелери, амалдары адамны кылып аткан амалдары сыяктуу эмес. Көрүп атырсың, энди карап турсуң, өзү менен өзү сүйлөйдү. Туруп күлөдү өзү. Тагы да бирдеңке дейт дагы касында эч ким жок, азындагы бир неге караган сыяктуу болуп сүйлөйдү, өзү менен күлөдү. Тагы да жүрөт, башка өзүнөн башка амалдар да бар да. Адам өзүнүн характеринен чыгып калат. Мен азыр экибиз калай адамчалык сүйлөшүп отурган болсок, адамча сүйлөшүүдөн адамшылык неден ханымдан байланыстан чыгып кетип калады ул адам. Сонун сезинесиң. Мына кийин адамдар ойбой мына мынандай болуп калды, өзүн билмей атыр. Муну жындыканага апарайык, эле өзүндөй нерсе башкача болуп калды деп калады ой. Сол нерседе жын кирген болады адамга. Жын кирген болады. Эмесе аны касында жүрүп, оган түрткү берип, кичине кичине тийип кашып, кебир тийген кезде ол өзгеріп қалады, қашып кеткен кезде өзіне келіп қалады. Айтады, ойбай, кеш болса бір үйде отырғанда өзіне келіп қалады. Жақсы барлық нәрсені біледі. Бір кез келеді ол, ештеңені білмей қалады. Барлығымызға шапу жасайды, не қылады деп. Енді сол қалай емдейсіз енді? Жынды қалай шығарасыз сіздің алдыңызға келген адамды? Бір нақты ол қандай сүре оқылу керек па? Нақты мынандай дұға жасалу керек па? Алла тағала Құранда айтты. Құранды барлық сүрелері шифа деді. Шифа. Теккені шифа кімге болмайды? Аллаға қарсы жүретіндерге болмайды деді.
ишенбейтиндерге болмайды, имансыздарга болмайды. Ол кимге болды? Сондай үкім шайтанға болды бірінші. Кейін кафир жиндерге болды. Ана соны оқығанда олар одан қашады. Бағана адамда кішкентай болса да жүрегінде иман бар. İman болғаны кейін одан бұл шыға бастайды. Бағана мен оқығанымда ол қашады да енді. Ол өзіге жамандық бір атам десе сен қашасың ғой. Сол сияқты Kur'an'da ayetleri bağınada sadakta okuyup siyakta tiyedi. Öldüredi ki bir kez de olanını. Sol Kur'an bilen okuyunuz, sen adam özünün sasyanasını çoğata bastaydı. İle birinci seni korkutup, seni özünü okumazlıkla neğla bastaydı. Küledi, ha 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 de. İle olmazsa şafur jasaydı. İle olmazsa bir denge istekiz keledi. Hansı mını padvalda men okuyumun, bir günde kanlısı adam bile soğusup jatamız. Kanlısı adam bile küresip jatamız. Kim başka tillerde de söyleydi de olar. Например, başka yerine jını kirip kalsa, bakan menizinin köp uzun deneyler jolgadı, Amerika'da okup gelgendir. Angliski ne de okuydu? Solar İngilizinler kirip kalan bolat da, sol tilde söyleydi. Bir gün Almatı'a barıp, ne kılıp atırmın, bir yerde demalıp atkan edik. Bir ayel jılap kep kaldı. Osunday kızımga Özbeşke eken, osu bir ne bilen komandirovkaya bargan eken. Sonday bolup kaldı, özünde emes ol. Birden gele söyleydi ki, başkaça bir kılıktar kılıp jatır. Okup beriniz. Mağul dedik, akele nege dedik. Bir jan demalıp atkan bölümümüzge keltirdik endi onu. Okup bastadım. Okup bastasam, бағанадай бір күлді, бір не қылды, бір кейін есін тамшы қылды. Есін тамшы қылған деген мына жерде бір екі тамыр бар, соны ұстап тұрады. Бағана айттық, қан тамырларды жүреді деген пайғамбар алейхиссалам сөзі бар. Сол қан тамырларды бір мына жерден ұстап тұрасың. Ұстап тұрса келді де көзін жүк етіп асты бағана. Есін таңып қалған. Бірақ өзі емес. Кейін сұрай бастадым. Бірдеңе сұрасам, sonda çizdi bir İngilizce söyle batır bol. İngilizce ne dedi? Söz bilen. Tümbeymen edim. Ben İngilizce okumakam, ben Fransızca okumakam ne istepti. Tümbeymen, hiç tümbeymen. Ey, buna ne aydı batır? Son bilen ustap durduk, yani barı çıkıp bir karanlar, İngilizce neyini biletin adam var mı? Son bilen tez çıkıp bir neyden bir ciget tutap geldi. Yani. Kişkini tüsünerek yani. Сол сұрап, сон білен не қылып атырмыз ғой енді. Бағанада мен сұраймын, ол перевод қылады, келесі перевод жын білен сөйлесіп атырмыз. Сон білен қалай кірдің дедім. Англис қанонға жеткізді бағана неге, жынға. Жын айтады, мен дейді, Америкадан келгенмін дейді. Қалай келдің? Сайрам несі бар, поселкесі білесің ғой Сайрамды. Соған, сода бір мектеп бар. Сол мектепке Ozunda bir ne oktuş kelgen eken uchitilni. Sol ozi neler bilen balansı istep jurer eken şeytani jumıslar bilen. Sol podvalda sonday bir seans otkizer eken da. Korkunçlu seans. Soda katışkan eken bagana kız. Sonda kirip algan eken bol. Sonday söylep turup son bilen bir bala kılıp çıkardık endi bagana jindi. Endi Allah'dan korksan dep okup turup çıkargandan keyin kız özüne geldi yani. Sen İngilizce çönesin mi deysin? Bilmeyim mi deydi. Ha kaydın onu mektepte okuyan sıkı çıkardı. Yok biz Nemetski de yazık otken biz mektepte ne? Men ol İngilizce bilmeyim mi deydi. Endi söylegende bez aksen söyle batır da bağana. Bağana İngilizce bile degen bala da aytıp turdu. Bol, bol aşı adam emes bol. Şin bu Angilçandarın özleri bol dep turda sonda söyleyip atır da sol. Bu da aksiyon yok bunda dep. Sol soyaqtan kelgen jin kirip alganda gördün mü? Bagana adam sonu tilinde söyleyip atır. Bulay qarasan bir ertek sıyaqtı bol nerseler. Endi özün bagana ömirde körgendikten men söyleyip berip atırmın da bunu. Ana sonda kezlerde bolgan. Ana keyin sol çıkkan ke bagana kız özüne keldi. Ata Бұл жынның адамға кірудегі негізгі бір мақсаты не өзі? Бұны бір өлтіріп тыну ма, тозаққа түсіру ма, не өзі? Қалай білесіз? Өзі жынды өз бағана айттық қой. Амру маруф нахи мункар деді, жақсылыққа жол деді. Демек бұл
Әмір мәріфті жақсылықты жүредігендер емес. Жақсылық жолында жүредіген мақлық емес енді ол. Ол адамды ішіге кіруден адамға жамандық, адамды ішіне рас кірді ма, ол жамандық істеу үшін кірді ол. Оған болмаса басқа мекен бар, жер бар Аллах берген. Сол жерде жүру керек. Оны кіруден мақсат сол адамды дозаққа кету. Ең нес. Мұны өмірде өлдіру. Емесе бір жаман жұмыстар істету. Ұрлық істету. Бір қызды оқытып, тектіні ұрлай береді. Өзін өйді әкесін, шешесін заттарын ұрлап кете береді. Өзі жақсы қыз. Бірақ қалай істейді оны? Білмейді. Мен білмеймін деп жалайды бейшара. Көрдің ба? Ана ішіне кіріп алған кезде істетіп жатыр соны. Ұрлық істетіп жатыр. Кейбірі жаман жолға болды. Бір нені оқыдым енді. Енді ол секрет нәрсе, оны атымды айтпаймыз, несін де айтпаймыз. Еркекті еркек жақындаса тұрғызып қойған. Көрдің ба? Әкесі жылайды. Әкесі офицер, не, военный. Соқып өлдірейін деп қойған. Кейін мен айттым, не, бұны соға берме? Бұл бала ондай емес өзі. Бұны істетіп жатқан басқа нәрсе бұл. Кейін әкесі түсінді соны. Кейін баладың бағана жынды шығарғаннан кейін сұрадым ғой. Не сондай десем, сондай бір нені көрсем, осыға жақындық қиған келе береді. Соған барған келе береді. Көрдің ба? Сондай жаман жұмыстарын істетеді деп ұрлық, зына, ұрлық қылу, бір жаман жұмыстарын істеу, әке шешеден қашып кету, үйде бір жамандықтарын істеп қою, осы нәрселер артында барып өзіңді өзің өлдір дейді. Ол бір кезде өзімізді міне осы Манкентте болған вақиға, бір күні бір қызды әкелді, үлкен енді тұрмысқа шыққанға бір жыл екі ай болған екен. Үш жыл екі ай болған екен. Үш жыл болған екен. Бір екі жасар баласы бар екен. Екі жасар баласы бар екен. Сол бауда пирожка пісіріп тұрған екен. Баласы шығып кіріп бағанадан бірін алып қашып кіріп кетер екен. Кейін бір шықса асылып тұр дейді. Енді тілі шыққан бала әй әке әке деп жылап әкесіне айтады бағана. Мама жүгіріп шықса енді асқан екен да. Соны біліп білетіп тұрып көтеріп тұрып бір балаға кесіп түсірді. Соң білен қызды әке шешесі маған келді. Бұл осындай қылған жаман сөз айтқанда болмаса өзін өзі асады ма? Күйеуі енді вообще сондай бір жақсы жігіт. Тәртібі де несі де болды. Бұл ауыз емес те. Еш ондай жаман сөзі де шықпайды одан. Өзін танимыз оны. Соң білен жоқ ондай емес шығар. Қызыңды әкел көрейік біз дедік. Соң білен әкелдік. Оқыдық бағана. Сон білен бағаны қиналып, жын сөйлеспеді біз білен, шық кетіп қалды. Не қалған? Сон білен қыздан сұрадық қой енді, не болды? Неге өзіңді өзің? Мен асқаным жоқ. Қалай болды? Айтып берші, не болды? Неге сен асылып қалды? Асылғаным білмеймін мен дейді. Екі подружкам кіріп келді дейді. Мен бағаны пирожки пісіріп жатқан, ой, пирожкиң өзі дәмді екен ғой деп жеді деді. Ой, саған сыйлық әкелген едік деп маған дейді сондай тыла цепішка асты. Бойнума деді. Сол кезден кейін өзім білмеймін дейді. Сол кезде тыла себішке емес, өзін өзі арқанға асып, бағана жындар не алған да, өзін жаңа қасып қойған екен сол кезде. Көрдің ба? Ана жын қалай өлтірейін деп отыр да. Сонсын адамды сон әр қыл жол білен өлтіріп жібереді. Елі болмаса жолдан шығарып жібереді. Ата, тамақ жібітіп отырмыз. Мынандай сұрақ. Жалпы адамға неге жын өзі жұғысады? Сіз жаңа айтып отырсыз ғой енді бір казино, арақ деген сияқты. Ол өзі бір біртіндеп бір жұғысып кіре ма, әлде бірден кіріп кетуі мүмкін ба? Оны көп жолы бар да. Жалпы неден сақтанған дұрыс? Оны алдын кіру жолдарын айтайын саған. Бірінші адамға адамды қастығыдан басталады. Қазір мына магия, не көріпкерлер көп қой, а? Солар жындар білен жұмыс істейді. Адам, тәуіптер. Одан адамдар білмейді. Ой, бара берейік те, керек. Жоқ, осылар мына бір адамға барады да, мына оны маған бір не қылып берші, или жоқ қылып берші, или болмаса маған жалынып жүретін қылып берші деп не қылады ғой. Ол айтады, суретін әкел маған дейді. Или бір киімін әкел дейді. Бірінші жолы сиқыр жолы білен кіру бағана. Бағананы әкелгеннен кейін жынға жолдан ба береді ол. Енді сол жын бағана суреті білен танып, өзіған барып, іздеп табады дағы сол адамға кіреді. Бұл сехір жолы білен кіру, қастасу жолы білен кіру. Екінші жолы, бір адам бастайын жақсылықта жүрмеді, арақ ішеді, өзіні өзі
управлять етпейді. Или болмаса, сериалға қатты қызығады. Осындай қарағанша отыра береді бір телевизорда. Или болмаса, бағана телефонды ойнағанша отыра береді. Кетіп қалғанда, даже қасындағы кісі сөйлеп болса, оның сөзі құлаққа кірмейді, бағананың ішінде ол. Ал сол кезде кіреді. Өзіні білмеген кезде, бана, или қатты күліп атқанда, қатты қуанып атқанда, или өте бір нәрсеге кіріп кеткенде, осындай өзінің несіне жоғатып қойып, памятіні жоғатып қойып, памет бағананың ішіне кіріп кеткенде, бір нәрсеге суғыланып қалғанда, сондай беріліп кеткен кез болады. Қатты қуанғанда, сен күліп атқан кезіңде, ештеңені білмей қаласың. Сол кезде. Или бір деңгейден қорқып кетсең, даже жаныңда бір деңгей тұр, осыны алып, бір деңгейді ұруға болады, осы келіп атқан. Қорқып кеткеніңден, сондай қатып қалғансың. Сол кезде кіреді. Енді бағана несі, бағана нелері қорқып кетті. Үшіншісі, жаман жұмыстар істеп атқанда кіреді. Мына зина, бағана казино дедік, бағана ұрлық дедік, бағана жаман жұмыстарға кіріп кетесің ғой. Жасылығың жоқ. Енді ол сені Алла сақтамайды да енді. Сен Алланы сақтауға сиқат жұмыс істемей отырсың да сен. Сен енді адамайлықтан шығып кеттің. Зина деген сөз, мәселен, әрбір адамды қарындасы бар. Кім қалайды, мәселен, қарындасыны басқа бір бөтен адам осын білен бір жақынды қылып жатқанды. Ешкім қаламайды. Әгер сен болсаң да, мен болсам да, өлтірмесек деп ұрып, талқандап тастаймыз. Жігіттік неміз бар, еркектік неміз бар, ешкім не қылмайды ғой. Пайғамбар әлейхиссаламның алдына келді бір жігіт, бір осы кезде. Мен барлық нәрсеңізге жүремін, я Расулуллах, деді. Тек қана мен зинадан қайта алмаймын, деді. Соған рұқсат берсеңіз болды, мен исламды қабылдаймын, деді. Пайғамбар әлейхиссалам ғазаптанып кетті. Шешең бар ма, деді. Бар, деді. Шешеңді азы бір ау сондай зина қылса, рыза боласың ба, деді. Өй, Расулуллах, неге деп атырсыз? Үйленгенсің ба, деді. Үйлен. Қатының білен бір ау жатса, сені разы боласың ба, деді. Өй, неге деп атырсыз, деді. Қорқып кетті. Қызың бар ма, деді. Бар, деді. Қызыңды бір ау сондай зорлап жатса, қасына қарап, разы болып отырасың ба, деді. Өлтіремін, Расулуллах, деді. Сен бағана істе қыламын деген зынаңды, деді. Бір ауыны шешесі ол, деді. Бір ауыны қарындасы, бір ауыны қатыны, бір ауыны қызы. Қалай сен оған барасың, деді. Алла халалдап берген неке бар емес па саған? Сон білен жүр, деді. Сол, деді, ол айтады. Зина дегенде мен қалтырап кететін болдым. Ол нәрсені недолго ішсем, өзін жек көріп қалатын болдым. Осы адамдан, бір аудан мақтанып айтап атқан, ішсем өлтіріп қойғым келетін болды, деп айтты осы кісі. Сол үшін осы нәрседен адам қайту керек, сол жаман жұмыстардан. Сол жұмыстардан қайтса, адам ештеңе жеңдірмейді. Оның жолдары сол. Ал енді қарапайым көпшілік бір сіз айтып отырғандай, дәретханаға кіру дұғасын білмеуі мүмкін, болмаса бір Құран сүрелерін көп білмеуі мүмкін дейміз ғой енді. Енді осы жын кіріп кетуінен бір қарапайым адамдар қалай барынша сақтана алады? Білмейтін адам сақтана алмайды да, сон үшін кіріп кетеді. Мәселен, қазір тамақ жеуіні білмейді дейді деген адам бар ма? Жоқ ғой ондай адам. Или шөлдеп қалса, қазір су ішпейді, ол іздемейді дейді деген адам бар ма? Жоқ. Или қазір бір реклама берсе, Шымкентте қазір доллар таратып жатыр, тез кім түссе алады десе, бармайтын адам бар ма соған? Жоқ ондай адам. Не бай адам барып алады? Неге? Бекар жазығы бұндай доллар таратып алса кім алмайды? Қара, нәпсімізге керек болған нәрсеге жүгірер екенбіз, үйренер екенбіз, алар екенбіз. Неге енді жұмақ бере деген Алланың сыйлығын алғымыз келмейді? Ол нәрсе, бағана білмейтін адамдар деген нәрсе, өздеріге зұлым қылған адамдар. Алланың сыйлығын берген, бағана басы да айтып, аят келтірдік. Жақсылықты, сыйлығы текіне жақсылық деп, қара. Өзіне жақсылық қылмаған адамға кім жақсылық қыла алады? Артыдан айтып жатыр Аллах Тағала. Қайсы бір Аллахтың неметтерін өтірік жалған дей аларсың деп айтып жатыр. Өзі көз неметін қара. Көз бір нигмет бол. Құлақ, не, тіс, тіл, аяқтар, органдар, барлығы Аллахтың берген нигметі. Бұлай қарасаң. Соншақ нигметті берді. Енді, өзіне сен Аллахты бір тапсырмасын орындаудан қашасың. Енді қашқаныңды жамандықты ала берді енді өзің.
Bir adamga közümdü bir dese, milyar dolar beremin, közümdü birşi dese berem mi? Hep dolların kurup gitsin. Men körüp jeyden tamagın tavıp jey almastan birawlara karam bolup qalıp ömür sürgenden köre senin bayağı dolların bilen odan köre özümdü közüm bilen milyar milyar dolar almaydı ol kız. Kör bolup ömür sürüden köre bagana közü aşık nanın tavıp jep aş kalsa da bir gün aş bir gün tok jürse de özünden ömür sürün jaqsı köre. Solay qoy adamlar endi aqlı bar adam. Endi bir aqılsız adam bolsa mojul bit bagana nesige ketip qap qoy özünü alam deyip aytu mümkin. Sonuçta her bir organda Allah birgen nimet ol. Mana ömürde bala şahada, mana nilerde, kislarotta, nide bar Allah birgen nimetler. Sonuçta nimette bir koygan Allah'ını körnerse soramadı karas. Hansa aki şişelerimiz kayga gitti. Körüp durmuz. Allah alıp gitti. Halı tulmagan baldar var. Haydin kelevatır olar. Bir tamçı sudan ananın karnına kaçıp dünyaya kelevatır. Bir tamçı sudan kimsti aladı onu. Allah beri vatır. Sonuçta nimet kara. Bala şağını. Körüp durmuz endi. Sonu körüp durup. Endi man sağan kelet. Jumak karşı piresin degen namazdı verip dur. Bağana köylükte bergen ki. La ilahe illallah deyip. Sen jalat kutsan sağan işenemiz degenden ken. İşensen man sağan. Mano külüşte al. Sen mano külüşte alsan. Jumakta esigin aşıp piresin. Dem namazdı verdi. Endi sonuçta bir. Ekki kabat. Astanadın bir kvartira veremen. Bölme veremen sağan dese. Azı prezident, jugurup baramız koy. Her şeyin beri batır koy ol. Bir iki kabat ne için jugurup barı batırmız. Endi jumak beremin de batır. Ölmeyden bir ömürdegi en bir ülken hasır. Rahattanım, ne kalasın sonu şey, jeysin. Ne istesin so gelip aldığına tüsedi. Endi onu aytıp aslında jet almaysın. Sonunda bir jasılık o nesi de jumak degen şey, jannat degen şey. Soğan kaltını beri batır Allah Tağala. Ol namaz. Algımız kime yatırsa. Ömürde bir yılda 12 ay var, sonra bir ayga mağan bir ne kılgın, kuluşlu kılgın Rayyan degen eşik var jumakta, sodan kiresin deyip osa orazanı ustağın deyip bizlerge bir Rayyan esigin aşıp tursa onu biz kılamasak. Ha? Nege var? Mekke Medine'ge kaçlık iste? Men sağan şişeden kalay tuğurgan bolsan, jas bir bala künesi jok onu istenday. Bärlik adam jaksı köredi. Orustu balası mı? Nemisti balası mı? Baskanı balası mı? Sabini kim jaman jek köredi? Bärlik adam jaksı köredi. Nege? Künesi jok onu. Sodan jaksı köremiz onu. Endi tıl kaytarıp, jamandıkta bastap, urluk bastaganda, ey atan alenet, ey basa, vay mına şimdi oğun bakanı, dep boktay bastam. Ne üçün? Jamandık bastalganından. Eli, bir jaksılık ülkengende de bir adamı, kör adamı bir yedin ötküzüp koyduğunda, bir oğa bir jaksılıksa, birken birken kömekini verse, bir istengesi jok adamı, tamak aparıp berip, jedirip, işirip durgan adamı, atana rahmet seni, kimde balası olsun de, rahmet eke batır. Karış, tur joldağı adam, bara barınca rahmetti alıp kete batır. Jumaka kete batır ol. Bağana zaman adam, tulgandan basta, bağana zaman yola gidip, dozaka kete batır. Karış, sonuçun son nersini bergen Allah'ın nimetini, sıylığını almadın mı? Endi kalay endi ona bilmeyen adam ne bolar diye. Endi sol bağana jaman joldağı adamını jonusu. Allah'ın jaksılığını almagan, sıylığını almagan adamını körüp atkan nesi? Körgülüğü ol. Bir adam aytsa hazır. Üyüne kirip barlık nazarını uğurlap, hiç dengegini koymay, üyüne ortaya çıkıp etse. Sen onu sottatıp jöyresin koy. Sonra men bilgenim jok men onu. Sen kalay bilmeysin. Urluk kılıp sol turgan jerini kaydın bildin. Kirip nege üşün aldın? Meni zatım ekeni, bütün adamdı zat ekeni bilerdin koy sen. Ne urluk kıldın? Deysin koy. Eninge hükümette onu karap oturmaydı koy. Sen manandı, sen balağa jazıdasın, senin aklın bar. Kalay bilmeyim deyip aytasın sen. Sen bilip istedin bana. Arine bilip istedi ol. Ozunu kılmau kerek edi. Onun saktan o kerek edi. Jaman jol artı, jamandıkka apar onu bilerdi. Bir gün kamal onu bilerdi. Eli bir onu kolda ölüp et onu bilerdi ol. Bırak istiyip atır da ol. Sonuçun Allah'ın nimetlerini, Allah'ın jolunu almaya atkan adamını cumhur sıyaktı sol nirse. Sonuçun namaz okuymayman, bilgen jok ben. Bana tuvaletke kalan görme bilmeymen. Son desen,
E Kur'an tüspedi mi bizge? Bizge Allah'ın elçileri, o İbrahim odun aldığı adam aleyhisselam'dın ta Muhammed aleyhisselam başa elçiler, jubar, barlık adamı üretmedi mi? Eğer Resul kemegende üreti degen adam kemegende sağan sabah veri degen oktuşun bolmaganda bilmeyim ben. Men kalay okuyum ben, bana oktadın adam yok bolsa men kalay okuyum ben bunu. Kalay bilmeyim desen boladı. Bırak sağan oktuş geldi koy. Sağan muğallim geldi koy. Üretti koy. Barlığını aytı, barlık dasturunu, ömürde ne gerek? Kalay ülenin gerek. Kalay ömür sürün gerek. Urluksan ne boladı? Şahsı yolda yürsen ne boladı? Mına mına Allah'ta etkenden istesen ne boladı? İstemesen ne boladı? Barını üretip etti koy. Şimdi sen osunu bilmeyim de oğa hakkımız yok. Olmursa şimdi nadan adam diş, cumuz. Bilmeyim desen, bilmeyi istedim desen, şimdi sol azabı tartı ver şimdi. Sen kalamadın sol bağınanı. Resulün akıken, muğallımı akıken nersene okunu kalamadın sen. Jaksılıktı kalamadın sen. Osu jorga jürünü kalamadın şimdi. Şimdi seni jazan osu. Ala ver şimdi osu. Ата, жалпы айтып жатырсыз ғой енді ол сақтанудың жолдары. Осыны бір қысқаша санамалап айтып беріңізші. Адамға жин жоламауының, одан сақтанудың бір төте жолдары қайсы? Адамға жоламауының жолы бірінші пайғамбар алейхиссалам үйреткен дуа, тәухид калимасын айту. Ол көп емес. Ла иляха илляллах вахдаху ла шарика лах, лахул мульку ва лахул хамду ва хуа ала кулли шайин қадир. Оны қай кезде оқу, қай кезде не қылуны пайғамбар алейхиссалам үйретті бенделерге. Ол қалып кеткен бір не емес, ғылым емес. Сол әрдім еден не үйреніп алса адам, соны күн шықпастан тұрып 100 рет айтса, кейін аср намазда тағы да 100 рет айтып, артыдан Ихлас Фалақ сүрелерін 3 реттен оқып қойса, болды ол адам бір суткада болды жын, шайтан, сиқыр, жамандықтардан бәрі сақталды. Оның мені сөзім емес ол. Ол Аллаһтың расулыны жер асмандарын жаратқан Аллаһтың елшісінің сөзі ол. Ол өтірік емес. Аллаһ тағала пайғамбар алейхиссалам туралы айтты. Бұл ауадан, үміздеден қалаған нәрсені айтпайды бұл. Біз вахи қылған нәрсені, біз жіберген нәрсені айтады бұл. Ол өтірік сөйлемейді деді. Сонсын сол нәрсеге амал қылу керек. Ол бір. Екіншісі, бағана жатып атқанда үйретті. Орныңды бейтіп, үш рет не қылып, төсегінде. Ұқтардың алдында да отырды. Ихлас Фалақ нас сүрелерін үш реттен оқып түпті деп. Сонда неге барлық жеріңге не қылып таста, сипап тастаған. Ана бұл адамға азанға дейін ешкім не. Тағы да біреу несіні оған хадис келеді Абу Хурайрадан. Бір күні кішкене енді созылса бұны түсіндіру үшін айтып кетеміз. Бұл хадистің несіні, не үшін сондай болғанына. Пайғамбар алейхиссалам қазынаға сахабалардың осы сторож, охранник қоярды, қорықшы. Сол дәулет қазынасы, мемлекет қазынасы ғой енді сол жерде. Сол кезек Абу Хурайраға келді. Түнде отырған еді бір өтті бір бешара, ештеңесі жоқ бір адам келді. Келді де баланы қазынадан бірдеңені ұрлап шығып кетіп жатып, ұстап алды. Ей қайда апарасың деп жылады. Қой жібер, мені жейдуға еш теңгем жоқ, бала шағам аштан өліп жатыр. Қой жібер деп жалғаны ке, сахабалар енді анау нелерге мейірімді ғой енді, қой жібереді енді. Е, қойшы, еш теңгесі жоқ екен, кішкене мынасы асы алыпты да кете бір деді. Таңда пайғамбар алейхиссалам намазда, ол білерді да, ол пайғамбар алейхиссалам, уахибе кеп тұрады оған. Ей, Абу Хурайра, не болды түнде деді. Пайғамбар алейхиссалам сұраған ке айтты, осындай бір кісі келді, осындай қылды, бешара екен. Жылады қойып айтқан ке қойып жібердім деп еді. Бүгін тағы да келеді деді. Басқа сөз айтқан жоқ. Бүгін тағы да келеді. Ол өтірікші деді. Қаззап деді ол. Екінші күн айтқандай тағы да келді. Тағы да ұстап алды, тағы да жылады. Өте қатты жылады. Өледен сияқты. Сонымен тағы да қойып жіберді. Тағы да таңда пайғамбар алейхиссалам сұрап еді, осындай болды деген уақиғаны айтып берді Абу Хурайра. Ол өтірікші, ол тағы да келеді деді пайғамбар алейхиссалам. Үшінші күн келді. Тағы да алып атқанды ұстап алды. Енді жылдаса да жағын ығыстырды қоймады. Болды енді сені апарамын пайғамбар алейхиссалам. Мен саған дінден бір ең жақсы аятты өргетемін.
O sağan öte jaksılık. Ozunda sağan şaytan jakın damaydı dedi. Sahabeler kol kılımda öte kızı kuruşan kerek dayandı. Elge kısa Ebu Hurayra gaitti. Elge uğru aydı batır. Sonra neyin öğretesin dedi. De. Ayetel kursunu o jatuğundan aldın okup jatkın şaytan sağan jakın damaydı dedi. Koyunca yerde indi. Vada koyun. O üretti ol için. Sonra adamda ne buldu dedi. Ozunday ozunday buldu. Dinden bana öte bir jaksın nesine öğretti. Neyin öğretti? Ayetel kursunu okup jatsan şaytan sağan jakın damaydı dedi. Aytı. Ol dursa aytıptı dedi. Bırak ol kazzap dedi. Bilesin bol kimdi dedi. Yok dedi. Onu Allah Resulü biletti. Onu ben bilmeyim dedi. Ol şaytan dedi dedi. Şeytan gelip ozunda ne kıldı? Bu da Allah'ın bir takdiri. Ozu şeytan kelime uçun Allah Teala takdir kıldı. Son nersine ait dur ona. Kim jatkanda bağanasını ayetel kursunu okup jatsa oğan da ozunda şeytan için jakındamaydı. Mene bu yollarını öğrenip alsa kiyen jaylap oza dinge kelip namaz baskasını öğrenip kete öğrendi. Bu namaz nelerden öğren odan aldın okup öğrendi degen zatlar oldu. Ol degeni, ay osunu öğrenip alsa kiyen öğrenerkemiz degen mağana çıkpaydı. Estağfirullah onda dedi biz adamlarını kaytar almayız. Nege degende ol hüküm kelip koydu. Kızlarga 9 jasıdan balaga jası jetkende. Ol baldarga 12-13 jasın. Balaga jas kelgende. Balaga jas degeniz olsa erkektik neyse uygana bastaganda degen mağana keledi. Sonan bastap osularga beriz boldu. Karışsın Allah'ını aldı da sol adamların bardağı. Endi okumasa endi sol jazıladı endi. Eki jelgemizde Kıramin, Katibin degen perişteler var. Oğun jağımızda jasılıqtı jasla, sol jağımızda jamanlı kılgandarımızda bəni jazıp bugün ol kitab aşıladı. Kıyamette son bilen hüküm kılınıp, son bilen eğer savaptarın artıqı bolsa jumaqqa kiresen, münyağın artıp kese dozaqqa tüsüp, olsun nesini hükümünü ötemeginse janıp, odan keyin aqtanıp çıkasın. Sonda imanın bolsa, imanın jok bolsa kaldın anı jerde. Son üçün olsun nerselerini öğrenip alsa adamlar o nesillerden jından saktaladı inşallah. Ata osu istiyimiz osu jındar sizge de şabul jasaptı. Otbasınıza şabul jasaptı. Ol alğaş. Ol alğaş kezde boldu. Alğaş kezde bolğanı men baldarlımnı barlığını öğretpegenmen bagana la ilahe illallah tevhid kelimesini okunu. Bırak barlığı Kur'an okuydu, elhamdülillah sol kezde namaz okuydu, başka kıladı. Bir öte bir zaman tövüptün nesini okudum ben, barıp. Olsun da abden kıynaldık. O kıynalganda bir 4 saat, 5 saat oku buldu olsun da. Son bilen çıkıp gitti, bırak içinde bir balas kalıp gitken eken. Tünde olsun da yatır mısın bana yerde? Bana ocakta İspanyolumuz baladan doğru. Vallahi İspanyolumuz. Balam ha akidip hayhayla kaldı. Jugurup kürüp ne kıldım? Bir denge zu etip karanızı kaçıp çıktı. Karasam ne oldu desem bir denge beni sudırap ketip atkan edi. Ülken balam sonunda. Son bile tanda varıp enenge okudum tağada bağananı. Biz aralı bitkenimiz yok mu? Sonunda okusam balas kalıp ketken eken bana. Sen beni balam çıkarmadın. Balamını çıkarıp verirsen, senin de baldarına tespeyim. Ol, arena ol tese almazdı bağananı okup jatkan boğanda. Ol bağana ayetel kursunu okumağanı sol günü. Keyin barıp üyredip, elhamdülillah odan keyin onunla nese bolğan jok, şapu jasas bolğan jok. Aytpesi solanı okumasak, ne dolga baldarım, özümge şapu jasaydı. Onda kezler bir ret boldı, mende. Men sol nerselerini okumay bir kalp koygan kezimde, sonday bir kattı avurdum men. Daha mana eski açılsa bir jelkesi sonu sezi degen bir radikulitte bol belimni kötarılma. 3 ay ozu duvarımını görgen jokmun men. Kötarılmay jattım. Sonda bir tenge tiydi sonda. Sondan okuy berdim özümde okuy berdim okuy berdim. Artında neki özüngizde özüngiz okudum. Özümde özüm okudum. Keyin kişkinde vraçlarga da ne kılıp ana ikol saldırdım başka kıldım. Bırak okuldan elhamdülillah. Ol ikoldan işim yazılgan jok bolmasa. Ata al siz kömektese almagan adamdar boldu mu? Jo elhamdülillah olanı iste almayman ondoy bolgandı. Şo Allah'ın izni bilen sol bizlerge kelgen adamlar barlığı
bir şifa tavıp, Allah'tan şifa tavıp kitap atır, elhamdülillah. Nege degende, sizin kumulden Allah için okuyunuz biz. Onu bir başka niyetle okumayız, Kuda kalasa. Bir adam sol kınşılığa tüsüp kalıp gelgen eken, biz yani onu Allah için okup ne yapalımız, elhamdülillah. Şunun için, inşallah biz Allah'tan kattık sorayımız. Biz onu Allah'tan sorayımız. Okup bulgandan ki, ya Allah olsun lan bir şifa bere gör. Şimdi kibir adamlar buluğu mümkün, cazılmaya kalan. Ol adam buna yerden çıkıp narkotik olsa narkotikini alıp kaytanın bastapçı veriydi. Bulmazsa o şey Merke'den, Jambıl'dan, Kele'den baldar buldu. Bardağı cazılık bitti. Bulmazsa narkotikten cazıladığın adam yok. Medicina absolutno aytadı. Cazılmaydı bol. Bol bol. Zavisim olsun lan. Olsun bile olup yeted deydi. Çok kanşı adam namazı çıkılıp, azıqaşa rahmetini aytıp, zıvandıp duradı sol baldar. Özleri gelip bırak, caylap özüm aytadı. Мен наркотик мен. Өзүн не алмасам тура алмайм мен. Содан кайтарып берсеңиз. Сон менен окуп, алхамдулиллах. Зависимлик нерсени кылуусу осы жын шайтан өзү өзү. Адамга завис дейт деген. Болмосо ол тамак эмес. Акең эмес, шешең эмес сени. Адам акесинен, шешесинен айрылат да шыдайт дагы арзым деген бир наркотикти тастап жиберсе шыдай алмай, шыдайт алхамдулиллах. Оны жолу тур жолу түсүп алып. Allah'ın yoluna düşüp alalım. Kim bana okutup olsun çıkarıp yürüyor. Ata, olsa tünde bastırılıp kaldım deydi bir evler. Olmasa bir ev bir yeles gördüm deydi. Olmasa bir elge bir dama voy degen bir söz var. Oslar da bir ajıratıp ayıp beriniz. Barlığı özü bir, barlığı jın ba elde ne narsa özü? Сол дама жалпы үйімізді қалай таза ұстаймыз? Осыны сұрағым келді. Дамавой баны деген жин деген өзі. Дамавой деген нәрсе болмайды ол. Орыстарда айтады дамавой. Осы жүре деген нәрсе жин ол. Осыны адам таза сақтау үшін пайғамбар алейхиссалам айтты. Кімді үйінде бір рет Бақара сүресі тыңдалса, осы жерде жин тұрмайды деді. Шайтанын да тұрмайды қара. Кімді үйінде азан шақырылатын болса, Azandı tavusuz jetken jerge deyin, ardından jel çıkarıp şaytan kaçıp ketedi dedi. Karaç, kimiydi ol jerge? Sonsun sol nerselerini ne alımız gerek? Kim Peygamber aleyhisselam aytti. Üyünlerini mola ne kılıp kapırıstan kılıp koymanızdar. Mola aylantır koymanızdar. Namaz okup durunuzdar dedi. Tüm üyünde bana sünnet namazları, tünde durup tahaccüd namazları, nafil namazlar, Sünnet namazları okulup tıratın bolsa, uy taza boladı o. Onun orniga biz arak saktap koysak, onun orniga biz narkotikti saktap koysak, kelgen adamdarga bağına arakta berip, mas kılıp, uyda ne bolup atkan da bilmeyi, ozunay kılıp, lastap tastasak. Aline ol jerde şaytan için köpeyip gitedi. Aline ol jerde damavoy degen nerse jürüp kaladı enden ki. Ol damavoy emes, osu jın ol, şaytan ol. Osu nerselerge jakın nerse. Şaytanın joldastarı da ol. Jamandıkta Көмекшілері ол. Жамандықты кім шақырып отыр? Өзің шақырып отырсың сол. Жақсылықты кім шақырып отыр? Өзің шақырып отырсың. Бағана намазыңды оқып, нелерін түнде тахаджудтан намаздар оқып, не қыладың болсаң, үйіңді таза тұтасың. Бағана сүресін қойып-қойып Пайғамбар алейхиссалам үйретті соған. Болды, таза болды қойды үйің. Балдарыңа жақсы, өзің тыныштықтасаң, жақсы ұйықтайсың. Кейін дәрет білен ұйықта деді. Ұйықтап жатқанда бағана үйретті қой. İhlas Falak'ın surelerini bir okup, bir niye kalıp yatıp, dairetin bilen kebi uktaydın bozun, rahat uktaysın. Onu bir jaksız jeri takıda, Allah da bana bari nesini isep kitabı var diye batırmış o, seni tünde de gıybadatta deyip yazadı bana, kiramin katibinler. Tünde de gıybadat, seni ağır bir algan nefesin tasbih yapıp duradı sol tezde. Sen dairet bilen jattın, Allah'ın niyelerini, kalamlarını okup jattın. Sen Allah'tan, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah deyip, İman keltirip jattın. Ölüp kalsan da iman bilen ketesin. Sen kaç adamdır uktap jatıp ketip kalıp atır. Özü Peygamber aleyhisselam dedi. Uyku jartı ölüm dedi. Nege? Uktap jatkan adam tamak jey almaydı. Jey almaydı o. Uktap jatır ol. Uktap jatkan adam bir nesen alıp bir nesen koy almaydı. Jür almaydı. Ne kıl almaydı. Jartı funksiya toktakan kez oladı. Son şınga yetip atır jartı ölüm. Ата, бір жындар әлемі туралы жалпы өзі бізге тағы не мәлім, және өзі оның бір
кейпи, бир формасы бола мы, көрүнүшү бола мы? Ха, анын формасы болот. Формасы болгондо, мына бир күнү бизде бойно бар. Бойно болгондо, бойнонун заттарын алып барып таштай деген осы нелер бар. Кандарын, башкаларын таштай деген мусорник бар. Оо, карал деп деген жана артын жагында. Сол жерге бир күн балдар барады го энди. Бир не менен барып калса, бир эки бир махлук отур дейди. Багана барлыклар жүн аягы баягы мал туягы сыякты үлкен бир махлук жүздөрүнөн анда жүндөр не ойбой дейди жүгүрүп келип үйдөн мылтык алып атады го аны. Атканга болмайды го. Сон менен барлыгын кууп келеди бул багана жүн. Багана жерден атса да өлмөйдү энди. Барлык балдар ауырып калды. Барлык Аурупада. Көрдүң го, атабам өлтүрүү мүмкүн эмес. Оны садагы, оны окуй, багана айткан неди? Сакталуу, корган дуалары эди. Пайгамбар алейхиссалам үйрөткөн нелер эди. Сонун окуганда ал тийсе алмасты оган. Арак ичкен адамга арак ичирет. Сынага жүрө деген адамга сынага бастайды. Урлукту жакшы көрө деген адамга ар бир затты жакшы көрсөтөт ал. Осыган адам неде нэпс? Соган жүгүрөт. Сондай кылып кирип алады ал нерсе. Солардан сакталуу керек. Кез келген әңгіменің бір пайдасы болмаса, бір оны да бір айтып бекер ғой, жалпы солай емес па? Осы әңгімемізден бір нендей бір пайда түйіміз керек біз? Не байқауымыз керек? Осы әңгімеміз әлхамдулилла бір Аллах жолындағы бір ең үлкен бір сыйлық болды. Ол саған да, маған да Құдай қаласа, бұл әңгімемізді, ниемізді сыйлығын аламыз. Ол бір. Бұл тек қана бір екеуімізге бір сыйлық, или мына балдарымызға сыйлық деген сөз емес. Ол мемлекетімізде бағана атасып жүрген адамдарға осы нәрселер жетіп баратын болса, Құдай қаласа, осы ауруны алдын ала алады. Өзінің кішкентай, бізде бендеміз, Алланы бендесе екенбіз, не үшін бізде осы нәрселерді оқып үйренбейміз? Бұл нәрсе жоқ нәрсе емес қой. Аллаһтың Құраны, Құраны түскеніге 1400 жыл болды. Пайғамбар алейхиссалам келгеніге сонша жыл болды. Оны сабақтары қалып, өзі кеткені білен мұғалімінде сабақтары қалды ғой. Неге үйренбейміз біз соларны? Бұл өмірімізге керек нәрсе, жұмаққа апаратын нәрсе деп осыларға үйренді. Бұл нәрсе Құдай қаласа барлығымызды жұмаққа апарады. Мемлекетімізге арбаса, өзі айлалерімізге осы ауылдарға, мемлекетке барлығыға бір жақсылық үшін қылатқан қызмет есептеледі. Ең артында жұмақ әхледен болуға қызмет етеді осы нәрсе. Соны бұл әңгеме барлық адамға нәсіп қыла бермейді. Бұл Аллах жақсы көрген адамдарға нәсіп қылады. Қай жерде Аллах зікір қылатын болса, қай жерде адамдар бір айтқой бағана зәрре бір жақсылықты қылып қойған болса, Аллах сыйлықсыз қалдырмаймын деп отырса, біз үлкен бір жақсылыққа қол ұрып, осындай бір мемлекетімізге, адамдарымызға бір жақсылық болсын, қиналып жүрген адамдар туры жолын тапып алсын деп қылып атқан қызметімізді Аллах бос қалдырмайды, сыйлықсыз қалдырмайды. Бұл сыйлық Құдай. Ата, сәл басқа нәрселерді де бір-екі сұрасам. Жалпы сізде бір бос уақыт бар ма? Бос уақытыңызда сіз немен айналысасыз? Былай қарағанда бізде енді бос уақыт өзі жоқ. Бос уақыт өзі жоқ. Осы барлық уақытларым өзі не? Мен азында көріп тұрсыздар, адамдар келіп күтіп отыр. Кейбір кезде нелерге шығып кетіп, келе алмайтын адамдар бар, төсекте қалған адамдар бар. Оларға кетіп қаламын. Кейін ғибадатымыз, бес уақыт намазымызды біз мешітте оқуымыз керек, мешітке кетіп қаламын. Таңдан мына әбетке дейін адамдар білен боламын. Одан кейін бағанада бос уақытларымда тағы да солар білен боламын. Ол өзімізді семьямыз білен, өзімізді қажет жұмыстарымыз бар. Өмір болғаннан кейін семьяда да өзімізде жұмыстар бар, шаруа нелеріміз бар. Солар білен айланысамыз Құдай қаласа. Ата, сонда сіз кәдімгідей өміріңізді осыған бір бөлген арнаған адамсыз ғой. Бір осы үшін сіз ақы аласыз ба? Жоқ, мен осын бір адамдан осын ақысын бер деген өз күнге жет неміз мен. Енді ойлау мүмкін, онда қандай өмір сүріп жатыр. Бірақ әр кімді өзінің ниеті бар. Ниеті бар. Кейін осы несіне қиналып, осындан құтылғанда өзінің бір сыйлығы бар. Атағаны бар.
Оларның негізі мен оларды қайтармаймын. Сол. Ата, сіздің қандай арманыңыз бар? Арманымыз сол адамдарға бір жақсылық қылсақ дағы жұмаққа жетіп алсақ біз аман есен. Мына өмірде бір адамдарға жамандық қылмасақ. Сіздің өкінішіңіз бар ма, ата? Өкініш барлық адамда болады ғой. Өкініш мәселен, не осы ғылымды алдырақ үйренбедім, неге мен жақсылықтарын көбірек қылмадым. Даже жұмаққа кірген адам не өкініші болады? Бенде барда өкініш болмай қалмайды. Даже осы барлық нәрсе білен Аллах сыйлық қылып жұмаққа кіргенде неге мен осы 8-ші жәннетке жәннат енемге пайғамбарлар, сиддиқлар, әулиелер тұратын жұмаққа неге мен шыға алмай отырмын деп өкініп қалады. Неге ол Құран жатып барлық нәрселерді істемеген адам істеген жақсылықтан бірақ дәрежесі бағанаға жеткен жоқ та пайғамбарлар тұратын жерге жетпеді. Өкінеді де солда. Соның сол өкініш болуы мүмкін, басқа қандай өкініш болады дейсің? Сіз бақытты адамсыз ба, ата? Алхамдулилла, енді бала шағам алдым да, Аллах тағала барлық нигметтерini берді. Мен Аллахтан ризамын, Аллах менен риза болған болса, Құдай қаласа. Ешқандай бол бағана айтқан бір наразылығым жоқ, Құдай қаласа. Мен өзім бақытты есептеймін. Қашан егер Аллах тағала барлық нелерден қысып қойса, иманды бермей қойса, ішіп жаман жолда жүріп қалғанымда, онда бағанадай бақытсыз деп білердім өзімді. Бақытсыз адам сол адам, кімде иман жоқ, сол бақытсыз адам. Неге? Өзінің бақытты дүние барлығы менің қолымда дегені білен, бір күн барып дозақта жанып, ол дүние барлығы жоқ болып кетеді. Өкінеді ертең, эх, неге мен сол нелерге қызыққан екенмін? Одан көрі бір рекет намаз оқымадым ма? Деп не қалады? Алхамдулилла, бізге иман беріп, намазхан қылып қойғаныға Аллаһтан ризамыз, Аллаһ та бізден риза болсын. Сіз сағынатын адамдар бар ма, ата? Әрине сағынатын адамдар бар. Бағана ұстаздарын біз көргіміз келеді. Көп нәрселерін үйреткен. Кейін әке шешеміз мәселен көргіміз келеді. Енді олар өтіп кетті. Құдай қаласа бізде бұны неміз ол көргіміз келеді. Оларға дұға қылып, жұмақта кездесейік деп көргіміз келеді. Оларны да бір Аллах тағаладан соңында сұраймыз. Аллах, осыларды біл-білмей қылған күнәлер болса, жұмаққа түсір. Бізді де біл-білмей қылған күнәлерімізді кешір. Мына дүниеде біз нені білдік, нені білмедік. Менде бар бары күнәкер, сол күнәлерімізді кешір, барлығымызды жұмақта жина. Деген бір өкініш, сағыныш болады. Сонсын сағынсақ да біз жақсылықта. Неберелеріміз өтіп кетті кішкентай туылып, бір ауру болып, біразлар. Ата, сіз өмірден өткен соң, Алла ғұмырыңыз ұзақ қылсын. Ел сізді қалай еске алғанын қалар едіңіз? Енді ол адамдардың өзіге байланысты енді ол. Біз қалай азыр өзімізді қабыл қылған болса, солай еске алсын бізді. Біз, мәселен, арақ ішіп адамдарға жаманды қылып, жаманды қылған жоқпыз деп ойлаймыз. Қолымыздан келген көмекті бердік деп ойлаймыз. Кейбір адамдарға бұл ұнамауы мүмкін, шайтаны жүрген адамдарға жек көруі мүмкін. Сол үшін барлық адамға жақсылықта ойлай деп ойлай алмаймыз біз оны. Кейбір адамдар бағана, сені ма, мен онда маусында неге жүре дегенімізді біз осы жолдан айырып қойдың. Мана бауырларымызды, бізді мана достарымыз бар еді. Осы саған бола бізден кетіп қалды, намазға кетіп қалды, жақсылыққа өтіп кетіп қалды. Біз білем бір ішіп жүрген жолдастарымыздан айырдың сен. Дейдіген адамдар да болуы мүмкін. Сосын барлық адамды мен туырымды жақсылықта ойлайды деген ойым жоқ ол. Болмайды да ол нәрсе. Сосын әркім өзімізді амалымызға қарап жақсы көре берсін. Бізге ең керегі мұсылмандар жақсы көрсін. Аллахтың жолында ең алдын Аллах риза болсын. Бағана айтып қойдық. Алланың ризалығы болсын бізге. Аллах риза болатын болса, барлық адамдар қарсы болмайды ма бізге? Алланың ризалығын тапсақ болды. Осы өмірдегі біз мақсатымыз, бізді ең керек сұрайтынымыз сол. Алла риза болсын бізден. Рахмет, ата. Осылай уақыт бөліп, арнайы сұхбат бергеніңізге алғыс айтамыз. Көп-көп рахмет. Өміріңізге береке тілейміз. Аллах үшін сіздер осындай бір уақытыңдарыңызды бөліп, осы нәрселерді елге, мемлекетке, адамдарға жеткізейін деп келген екенсіздер. Аллахтың рахметі болсын сіздерге. Аллахтың сыйлығы болсын сіздерге. Аллах тағала сіздердің жүректеріңізде барлығыңыздарға иман берсін. Барлығыңызды жұмақ білен құттасын. Сыйлық берсін. Бағана ең жаман жері болған дозақтан өзі сақтасын. Өзінің ең жаман болған дұшпаны
jendernin ülkeni şeytandan özü sizden öz panağında saxtasın. Amin. Benim niyetim sol sizden. Amin ata, köp rahmet. Ya, sağ olunuzda.